A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mbuo doix gunv daic hmuangx naaic sic nzunc haih horpc nyei. Naaiv nzunc maaih aengx lengc zuqc yietv nyauv ziangh Tin-Hungh. Naaiv diuh nzung ei se gorngv dauh Tin-Hungh, se Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv, se Ziouv tov taux duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Yietc zungv mienh njien-youh ziouc hnamv mbuo maaih dingc laaih. Dauh dauh bun ziangh maengc zoux Giduc zoux Njoux Ziouv. Naaiv jiex laih Giduc maaih hingh nqaatc nzuonx, zuqc dingc siepv fingx mbuo nyei ndoqc dauh Ziouv, zuqc dingc siepv fingx mbuo nyei ndoqc dauh Ziouv. Muoz-doic, yie mbuo maengc maaih maiv mienh korv-lienh maengc. Kuv maaih Tin-Hungh hnamv haih njoux mbuo domh zuiz-mienh. Zanc-zanc oix zuqc bun Tin-Hungh zoux hungh. Ziouv longc Yesu maaih zoux zuiz nyei nouh. Ziouv longc Yesu maaih zoux zuiz nyei nouh. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cing njien-youh. Giduc maaih hnangv mangc bun Singx Lingh njiec orn hnyouv. Ziouv caux yie yiem, yie zoux dorn ziec meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hnangv mangc. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hnangv mangc. Oix zuqc ceng Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo cing njien-youh. Giduc maaih hnangv mangc bun Singx Lingh njiec orn hnyouv. Ziouv caux yie yiem, yie zoux dorn ziec meih. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hnangv mangc. Yie tov Singx Lingh bun yie maaih hnangv mangc. Zorqv yie yietc zungv dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie Bienh Fuqv Orn ih hnoi aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, dongh mbuo zanc-zanc duqv maaih qangx maaih ziangh hoc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo oix mangc taux Yaagorpc da'yietv zaang 13 taux 15 yiemc. Jiex daaih wuov hnoi mbuo duqv muangx 13 yiemc mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo aengx yiem naaiv 13 yiemc hoqc jienv mingh, tov Singx Lingh ganh njaaux mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou. Da'yietv zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz. Weic zuqc hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov yiemc gorngv taux Tin-Hungh seix ninh nyei naamh nyouz. Mv baac yiem naaiv Yaagorpc gorngv mengh, Tin-Hungh maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Se gorngv haaix dauh zuqc nduov, maiv dungx gorngv, Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz. Bun mbuo zaah mangc Yaagorpc maiv hnangv jiex daaih wuov gorngv zuqc seix, mv baac ninh gorngv nduov wuov joux. Se gorngv baamh mienh zoux dorngc, zoux maiv duqv longx fai ganh naaic hlopv haic, ninh mbuo aah loc guaix Tin-Hungh. Yiem jiez gorn wuov zanc mienh yaac hnangv naaic zoux nyei. Aa^ndam gorngv, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 12 yiemc, Aa^ndam guaix ganh dauh, Haawaa m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei hnangv naaic nor gorngv. Ninh gorngv, Naang ganh nduov yie. Yiem Tin Deic Douh da'3 zaang 13 yiemc. Za'gengh zien nor, ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Mbuo aah loc haiz mienh naaic weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbiungc-suiv-imx yiemx, ndau-dongx yaac bun mienh haih daix duqv gu'nguaaz? Ih zanc baamh mienh mauv ga'naaiv hnamv taux ganh hnangv, naaic ninh mbuo ganh oix zuqc liuc leiz taux mbiungc-suiv-imx yiemx caux ndau-dongx nyei sic. Mienh gomv biauv nitv fatv ndoqv fai ndoqc hlen, ba'laqc gomv nitv fatv jiex ndaangc. Haaix zanc wuom yiemx ziouc gorngv Tin-Hungh zoux, mienh ganh hnamv. Da'faanh gomv biauv nitv fatv ndoqv fai ndoqc hlen, cie ndaix fai cie zaamc lo haaix, fai nitv zoux saeng-eix nyei dorngx se gauh orn-lorqc. Zien nor, laaix mienh mauv cingx daaih gomv biauv yiem haih hoic ganh nyei maengc nyei dorngx. Beiv hnangv meih oix mingh yiem da'bung ndau dongz nyei dorngx, meih haih buangh hienv nyei sic. Meih oix zuqc mingh yiem ndau maiv dongz nyei dorngx cingx daaih maiv buangh zuqc ndau dongz. Mv baac se gorngv meih mingh yiem nitv fatv ndoqv fai ndoqc hlen, meih mingh gomv biauv naaic, fai mingh yiem deic-bung ndau aah loc dongz nyei dorngx, se gorngv meih buangh zuqc ndau dongz fai buangh zuqc loz-hlo wuom guaatv biauv, meih yaac maiv haih guaix Tin-Hungh, weic zuqc maaih mienh donv mbuo taux naaiv nyungc sic mi'aqv. Baamh mienh yaac kaux ganh nyei wuonh zaang guaix Tin-Hungh. Maaih nyungc jaiv nyei leiz heuc Maanc Muotc nyei Tin-Hungh. Naaiv nyungc leiz njaaux gorngv maanc muotc ga'naaiv benx Tin-Hungh, mv baac kuv sic benx Tin-Hungh nyei mbiaauc jieqv buoz, sienx fim benx ninh nyei zaaix jieqv buoz. Sueih maengc daaix nyei leiz njaaux gorngv baamh mienh se hnangv m'zing maengh buangh zuqc maanc sic. Ninh mbuo gorngv, da'faanh maaih Tin-Hungh nor, ninh se zorqv naaiv norm lungh ndiev zoux hnangv zorqv biauv-sim daaih guinh liuz guangc jienv mingh. Mauv baamh gen ga'naaiv nyei leiz njaaux gorngv baamh mienh kuonx hnyouv nyei sic se dongh hnyouv oix maaih duqv longx jiex caux orqv hnyouv. Naaiv se benx baamh mienh pou-tong nyei sin zaangc. Mienh muoz aac, Ging-Sou dau naaiv deix baamh mienh nyei wuonh zaang gorngv, Tin-Hungh maiv maaih orqv nyei sic, kungx maaih kuv sic, njang yaac horpc nzengc. Hnangv yiem da'yietv buonv Yo^han fiev nyei sou, ninh gorngv, Naaiv se yie mbuo haiz Tin-Hungh nyei Dorn gorngv jiex nyei waac, ziouc zunh mbuox meih mbuo. Ninh gorngv, Tin-Hungh se dongh njang, ninh maiv maaih yietc deix hmuangx. Yiem Yo^han da'1 zaang da'5 yiemc, mbuo za'gengh horpc zuqc hiuv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh oix daaih, ninh maiv maaih hatc maaz gunv yie. Yo^han 14 zaang 30 yiemc. Naaic maaih eix leiz gorngv, yiem Tin-Hungh maiv maaih orqv sic fai haaix nyungc zuiz. Mv baac haaix zanc Saadaan daaih fatv yie, ninh ziouc haih buatc gorngv yie dorngc nyungc baav nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie oix gorngv deix Ging-Sou hnangv haaix nor porv mengh taux naaiv diuc jauv. Ziouv Yesu maiv haih baamz zuiz, mienh ziouc naaic, Liuz weic haaix diuc ninh cingx zuqc seix? Yiem Matv^taai da'4 zaang da'7 yiemc mbuo nyei Ziouv hatc Saadaan gorngv, Mv baac Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh oix njoux mbuo leih ndutv zuiz. Ninh maiv nduov mienh baamz zuiz, maiv dorh orqv nyei sic daaih seix mienh. Mv baac ninh nyunc bun cuotv naaiv deix sic. Ziouv Yesu maiv zoux haaix nyungc dorngc. Gunv baamh gen wuov dauh oix daaih, ninh maiv maaih hatc maaz gunv yie. Ziouv Yesu zuqc seix weic biux mengh Saadaan maiv haih gunv duqv ninh. Hnangv Ziouv Yesu duqv 33 hnyangx, Saadaan ziouc daaih hnangv naaiv nor seix ninh. Seix hnangv seix mienh nyei sin zaangc, hnyouv caux lingh wuonh hanc nyei jauv. Ziouv Yesu maiv haih baamz zuiz, ninh zuqc seix weic bun cing ninh maiv haih zoux zuiz. Se gorngv ninh haih zoux nor, meih caux yie nyei njoux en yaac maiv wuonv aqv. Se gorngv ninh liemh zeih nyiemc suei bun orqv sic, mbuo ziouc maiv maaih Njoux Ziouv. Hnangv naaic ninh zuqc seix weic bun hiuv gorngv ninh maiv haih baamz zuiz. Mienh muoz-doic aac, yie oix gorngv norm nyungc zeiv, dongh duih mbiungc hlo nyei ziangh hoc, dongh haaix zanc yaac duih jienv mbiungc nyei ziangh hoc wuov, maaih diuh jouh nor waaic mingh, weic zuqc duih mbiungc hlo liuz, loz hlo jiex ndaangc guaatv, naaic diuh jouh waaic mingh. Zoux jouh nyei mienh ninh mbuo aengx zorqv hlieqv daaih zoux jouh div dongh waaic loz-jouh wuov. Liuz ninh mbuo zoux ziangx, ninh mbuo dorh cie faaux gu'nguaaic mingh, yangh mingh yangh daaih liuz, maaih mienh buatc. Mienh ziouc mingh naaic ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo dau, Yie mbuo jaax ziangx jouh oix zuqc seix mangc. Wuov dauh m'jangc aengx naaic, Weic haaix diuc? Meih hnamv daaih ninh waaic fai? Hlieqv zaangc dau, Za'gengh maiv haih mbaang waaic. Mv baac ih zanc yie mbuo zuqc seix mangc ninh maiv waaic. Naaiv yaac fih hnangv nyei, Ziouv Yesu zuqc seix weic oix bun hiuv gorngv meih caux yie maaih maiv haih baamz zuiz nyei Njoux Ziouv. Hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv nduov haaix dauh baamz zuiz, Tin-Hungh yaac maiv nduov meih. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo zuqc seix zuiz nyei jauv, hnangv yiem da'nyeic Saa^mu^en 24 zaang da'yietv, mbuo buatc gorngv, Ziouv aengx qiex jiez haic I^saa^laa^en Mienh, ziouc coqv Ndaawitv hoic ninh mbuo. Ninh mbuox Ndaawitv, Mingh saauv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa Mienh maah! Gengh zien nyei nor, naaic se orqv sic. Weic haaix diuc Tin-Hungh longc hiuang orqv nyei sic seix Ndaawitv? Mienh muoz aac, mbuo oix bieqc hnyouv Ging-Sou nor, meih oix zuqc hiuv duqv yiem Ging-Sou yietc zungv nyei waac se hnangv haaix nor gorngv taux naaic diuc jauv. Beiv hnangv yiem da'nyeic Saa^mu^en nyei jauv-louc se ziux baamh mienh hnamv nyei za'eix fiev daaih. Mienh hnamv daaih Tin-Hungh nouz I^saa^laa^en Mienh, ninh ziouc bun Ndaawitv zoux naaiv kang sic. Mv baac yiem da'yietv Zunh Doic Douh gorngv, Saadaan jiex daaih oix hoic I^saa^laa^en, ziouc coqv Ndaawitv saauv I^saa^laa^en Mienh. Da'yietv Zunh Doic Douh 21 zaang da'yietv yiemc. Haaix dauh nduov Ndaawitv zoux zuiz? Saadaan nduov, maiv zeiz Tin-Hungh. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh zoux zuiz cuoqv Tin-Hungh qiex jiez haic, ziouc daaih sueih Saadaan zoux naaic nyungc sic. Tin-Hungh ganh maiv longc hiuang orqv nyei sic nduov jiex haaix dauh baamz zuiz. Mbuo maaih hnyouv hanc zoux orqv sic, haaix dauh oix zuqc ndaam-dorng? Haaix nyungc nduov mbuo baamz zuiz? Dauh baav oix gorngv, meih coqv hoqc mbuox gorngv Saadaan zoux. Bun mbuo aengx mangc 14 yiemc, Yaagorpc hnangv haaix nor gorngv. Da'yietv zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Yiem naaiv gorngv taux mienh nyei hnyouv hanc ziouc yuoqc ganh baamz zuiz. Se gorngv meih zuqc nduov mingh baamz zuiz, haaix dauh zuqc ndaam-dorng? Zuqc seix nyei ziangh hoc meih ganh nyiemc mau ni? Tin-Hungh fai Saadaan maiv zuqc ndaam-dorng, meih ganh zuqc ndaam. Mienh muoz-doic aac, mouz dauh mienh zuqc nduov naaiv se gorngv taux mouz laanh mienh. Mouz dauh mienh maaih maiv fih hnangv nyei leiz. Beiv hnangv mbuo dauh dauh mienh maaih buoz-jauv yaac maiv fih hnangv. Mbuo ganh maaih lengc jeiv nyei fiem-fingx, dauh dauh maaih diuc baav ganh nyungc deix nyei. Maaih dauh zuqc seix weic oix hopv diuv nyei sic. Maaih dauh zuqc seix weic mauv nyanc hopv nyei jauv. Aengx maaih dauh se zoux maiv luonx horngc nyei sic. Mbuo mouz dauh mienh ganh maaih la'nyauv nyei sic maiv zeiz maaih haaix nyungc fai haaix dauh yuoqc mbuo baamz zuiz. Mv baac la'nyauv nyei sic ganh yiem naaiv se yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei loz-maengc. Ziex nyungc maiv zeiz ninh ganh waaic fai maiv benx, mv baac mbuo ganh oix dorh daaih longc zoux maiv benx nyei sic. Nyanc hopv se longx nyei mv baac nziex meih ganh mauv nyanc. Diuv benx ndie mv baac meih ganh hopv diuv hlo. Se gorngv eix leiz dorng jaa maaih ganh nyei sai-doix se horpc nyei mv baac hienx nyei sic ziouc maaih ziex nyungc hoic meih nyei maengc. Mienh maiv eix leiz ih zanc mienh camv ziouc daaih butv hieh baengc lo haaix. Maaih wuonh zaang taux hnyouv hnamv nyei jauv nyei mienh njaaux taux mbuo la'nyauv nyei sic. Ninh mbuo njaaux mbuo guaix ganh nyungc fai ganh dauh zoux bun mbuo la'nyauv. Se gorngv ih zanc meih mbuox Ziouv Yesu dongh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung gorngv, Yie benx zuiz-mienh, yie baamz zuiz, meih ziouc haih jaiv meih guaix jiex camv diuc ganh dauh mienh. Ziouv yaac oix sortv nqoi meih haiz ganh dorngc nyei hnyouv, ninh ganh hnangv haih zoux duqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, cong-mengh waac gorngv, baamh mienh hnangv haaix nor hnamv, ninh yaac benx hnangv wuov nor. Mienh zuqc nduov baamz zuiz se weic zuqc mienh nyei hnyouv m'daaih hanc zoux orqv sic. Hnangv Yaagorpc gorngv, Laaix meih ganh nyei hnyouv hanc. Hnyouv hanc naaic se meih mauv jiex ndaangc fai meih maiv haih gunv duqv meih mauv nyei sic, ziouc yuoqc meih mingh baamz zuiz. Ziouv Yesu gorngv, Yie oix yuoqc dauh dauh mienh daaih lorz yie. Yo^han 12 zaang 32 yiemc. Mv baac huotv mienh nyei mienh oix gorngv, Ziouv maiv yuoqc yie daaih lorz ninh. Mienh muoz aac, ninh maiv aapv meih. Ho^se^yaa mbuox mbuo gorngv, Ziouv longc korv-lienh mienh nyei hnyouv zoux hlaang, ken mbuo daaih lorz ninh, yaac longc hnamv mienh, korv-lienh mienh nyei hnyouv heuc mbuo daaih lorz ninh. Gorngv zaqc nyei, ih zanc mienh buatc orqv sic nzueic. Buatc orqv sic se kuh mangc haic. Mbuo buatc dauh dangh Mose haiz zuiz se maaih mueiz haic. Baamh mienh haih zuqc nduov zuqc hlopv jienv, se gorngv ninh nyiemc mau, maiv lauh ziouc benx hengx hlopv diuv nyei mienh fai butv inv jiex ndaangc. 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Aengx haih hnangv naaiv gorngv, da'faanh maaih hnyouv hanc ziouc yungz cuotv daaih. Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic. Yaagorpc longc waac dongh mbuo horpc zuqc hiuv haic nyei se, hnyouv hanc haaix nyungc. Naaiv hnangv maaih jienv sin, i nyungc gapv jienv zoux bun maaih sin. Mbuo nyei loz-maengc hanc zoux mbuo yaac zuqc seix, mbuo ziouc baamz zuiz. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, Se gorngv meih qiex jiez meih nyei gorx-youz, meih ziouc daix mienh aqv. Weic zuqc jiez gorn hnyouv haiz qiex jiez ziouc mingh zoux cuotv sic. Ziouv Yesu aengx gorngv, Se gorngv meih buatc dauh m'sieqv dorn yaac haiz hanc, se dorngx yiem hnyouv hienx liuz aqv. Naaic weic zuqc jiez gorn meih nyei hnyouv hanc naaic benx jiez gorn baamz zuiz nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv oix hnangv pou-tong nyei naaic gorngv, seix mienh nyei sienx fim se dorngc nyei fai? Maiv dorngc haaix nyungc. Da'faanh hnyouv hanc ziouc zoux cuotv daaih naaic se zuqc seix yaac baamz zuiz aqv. Maaih dauh Janx nyei mbuox heuc Martin Luther, ninh gorngv, Meih maiv haih bun norqc maiv ndaix jiex meih nyei m'nqorngv, mv baac meih haih maiv bun ninh daaih zoux lauz yiem meih nyei mba'biei. Mienh nyei hnyouv hanc setv mueiz ziouc zoux orqv sic. Mienh muoz-doic aac, seix sienx fim nyei jauv se maiv dorngc haaix nyungc. Mbuo mouz dauh mienh cuotv seix ziangh ziouc m'daaih benx zuiz-mienh. Hnangv naaic nduov ganh se maiv lamh longc. Mbuo mouz dauh zuqc yuoqc mingh zoux zuiz. Mouz laanh maaih mau nyei dorngx, m'nziex maaih dauh mauv nyanc, maaih dauh gorngv waac-huv. Naaiv i nyungc za'gengh benx hnyouv hanc zoux nyei sic. I nyungc zungv benx hnyouv hnamv nyei sic. Ziouv Yesu ganh haih gorngv, Weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh oix daaih, ninh maiv maaih hatc maaz gunv yie. Se maaih nduqc dauh Ziouv Yesu hnangv haih gorngv naaiv joux waac. Yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang 30 yiemc, Ging-Sou gorngv, Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Maiv mbaang waaic hnyouv hanc ziouc oix zoux nyungc baav sic. Da'faanh hnyouv hanc yaac zuqc yuoqc ziouc zoux cuotv daaih. Naaiv se benx baamz zuiz aqv. Mienh muoz aac, ih jaax hnoi mbuo jaiv sin, mbuo qiex jiez, gorngv waac-huv, zoux hnangv suonc nyei fai orqv haic nyei zuiz, liuz mbuo ziouc jaiv sin. Mv baac Ging-Sou funx naaic deix sic se benx zuiz. Ging-Sou gorngv, Zuiz hlo dingc ziouc bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Ging-Sou gorngv taux buo nyungc daic. Mbuo daaih mangc buo nyungc daic se hnangv haaix nor. Da'yietv, sin zaangc daic. Meih hiuv dingc mouz dauh mienh cuotv seix daaih liuz oix zuqc daic. Da'nyeic se lingh wuonh daic. Maiv sienx nyei mienh se dorngx daic mi'aqv. Yiem E^fe^so da'2 zaang da'1 yiemc. Da'faam nyungc se yietc liuz daic. Maiv sienx nyei mienh daic se yietc liuz zuqc leih nqoi Tin-Hungh. Se gorngv benx sienx nyei mienh maaih hnyouv hanc yaac mingh zoux zuiz nor, ninh caux Tin-Hungh maiv haih aengx hnangv loz nor jiu tong. Hnangv yiem wuov da'yietv Yo^han da'1 zaang da'6 yiemc gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Naaic meih bun zuiz gunv jienv meih nyei maengc yaac maiv caux Tin-Hungh hnangv loz wuov nor jiu tong. Yie hnamv daaih ih jaax nyei domh zuiz se hienx nyei sic. Naaiv maiv zeiz siang-sic. Haaix dauh mienh yaac zuqc buangh naaiv nyungc sic nyei. Yie hnamv daaih mbuo zuangx mienh njiec qaqv douc, m'jangc m'sieqv nyei jauv. Liemh ih jaax mienh zorng-zuqv nyei lui-houx zoux bun maaih hienx nyei sic gauh camv, zinh ndaangc Taiv-Guoqv maaih nyei. Za'gengh zien nyei naaiv nyungc sic caux diuv nyei jauv baaic waaic naaiv norm domh guoqv. Loz-hnoi ziex norm domh guoqv zuqc diuv, m'sieqv dorn caux nzung nyei jauv baaic waaic nzengc. Beiv hnangv Lomaa Guoqv maiv zeiz laaix nyiec nyei win-wangv mv baac benx ninh mbuo ganh gu'nyuoz nyei zuiz baaic waaic. Mienh muoz-doic aac, yie jangx taux maaih dauh ziangh duqv longx nyei m'jangc dorn daaih lorz yie. Ninh gorngv, Yie hnamv dauh nzueic haic nyei sieqv, yie oix longc ninh. Yie ziouc naaic ninh, Meih tov ninh caux meih dorng jaa mi'aqv? Ninh dau, Maiv hnangv naaic lorqc. Ninh zungv maaih nqox mi'aqv. Ninh aengx gorngv, Mv baac yie oix naaic meih, da'faanh ninh guangc ninh nyei nqox daaih longc yie se dorngc nyei fai? Yie dau, Dorngc haic aqv. Meih zuqc seix, za'gengh zuqc seix aqv. Se gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz zoux naaiv nyungc zuiz, ndongc haaix zungv biaux maiv ndutv. Yie mbuox jiex ziex doic mienh gorngv, ninh mbuo yaac biaux duqv ndutv mv baac yietc seix yaac maiv maaih orn-lorqc. Ih zanc gengh mangc duqv nzauh haic mienh hnamv daaih ninh mbuo haih biaux ndutv zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin, yungz cuotv daaih kungx benx zuiz hnangv. Zuiz hlo dingc ziouc bun mienh zuqc daic. Maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong. Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih maiv longx-longx nyei zaah mangc ganh, ninh zungv oix siemv meih nyei zuiz. Zinh ndaangc yie kuinx dauh houh saeng mienh, yie oix bun ninh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh benx kuv Giduc mienh, mv baac ninh maiv nangc muangx yie. Ninh za'gengh zuqc nduov mingh zoux zuiz. Nqa'haav i ziex norm leiz-baaix aengx nzuonx daaih mbuox yie gorngv, Fin-saeng aac, yie zoux dorngc mi'aqv. Yie nzauh heix ninh ginv dorngc nyei sic. Ninh ziouc aengx gorngv, Yie mbuo i hmuangv buatc yie mbuo maiv haih juangc jienv yiem. Yie gengh tov Tin-Hungh bun maaih hnoi yie mbuo haih lomh nzoih yiem tin-dorngh. Ninh yiem norm domh saeng-eix zoux gong, ziouc oix suiv mingh yiem ganh norm mungv zoux gong. Ih zanc Giduc mienh nyei sienx fim zuqc seix yiem ziex diuc jauv. Camv dauh sienx nyei mienh gorngv, Saadaan nduov yie. Mienh muoz aac, da'faanh meih maiv maaih hnyouv hanc, zungv maiv haih nduov fai yuoqc meih mingh baamz zuiz. Mv baac se gorngv hnyouv hanc yaac zuqc yuoqc nor, haih zoux cuotv orqv nyei sic. Zuiz hlo dingc ziouc bun mienh zuqc daic. Se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, liemh zeih meih yaac zuqc leih nqoi Tin-Hungh, naaic se daic nyei sic aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh haih hingh jiex mbuo ganh nyei hnyouv hanc, haih hingh jiex mbuo ganh nyei aapv eix. Mv baac maaih yietc nyungc se, se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo doqc Ging-Sou camv, mbuo hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, mbuo zanc-zanc bun Ging-Sou yiem jienv, ziangh jienv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh, mbuo ziouc daaih mv nangc haih suei mbuo ganh nyei aapv eix, fai mv nangc suei dongh ziex nyungc mv benx jauv haih yuoqc mbuo fai haih nduov mbuo. Mv baac yie buatc ziex dauh se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go, mv maaih Ging-Sou, mv nangc muangx Ging-Sou fai hoqc Ging-Sou, ninh se gauh haih mingh zoux dorngc gauh camv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo dauh dauh orqc, bun mbuo gorngv hnoi-hnoi zanc-zanc bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo muangx Ging-Sou. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou orqc, bun mbuo dauh dauh haih hingh jiex mv benx jauv yiem naaiv norm baamh gen. Yaac tov Tin-Hungh ganh bun mbuo zaangh Ging-Sou camv, bun mbuo longc Ging-Sou borngz nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei ziangh maengc oc. Ziouv Yesu Giduc dorh ziangh maengc bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix ndau fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz-ziouv ken jienv yie mingh. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Maaih deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maaih deix buangh zuqc youc nzauh gamh nziex, maaih deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc. Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh, maiv gunv se yiem haaix norm deic-bung, buangh longx fai ziouc yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Yie zoux ziangh gong haiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leih nduqc youc nzauh kuonx kouv, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, yie liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Yie zoux ziangh gong leih naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leih nduqc youc nzauh kuonx kouv, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, yie liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youc Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.